Tiprasarok Tangchangka Tiprasarok Tangchangka Bubagra ano tini noita semuanya ringhoro nuyung mawo Rajbaro Komol Chini Tangchani Samupayako Tei kaisa Tangcha nangko Jono yakari tangnai Bukuk patal goina wabahani jung Kok salai nangko pai Nung bai ang bai kok salai lo Hatayo Bubagra Kinanga sawano Bubagra Jung Patal bukuk patal goina wabahani pai jung tini jung kabalo Labani kibir thaiko je phayara tabo go jora tongkho chini ki prasara tabo thamchang mani jora o hama kibir nani jora bubak rana chung phaine 10 tarik april ha kibir nani jora tako ke bukuk chong ha koloi ha be koloi bijoy misil kainai koloi bubak rana payo ke saloi bijoy misil kainai chung ini hama kibir nani chung tako ke bukuk chong Kini orang ini semai tangi tangi. Bagi prasarok no sikli sokrok kayu tang kadi ni tak payah ni cung sikli sokrok kayu ni kenal takut deh bukuk song. Hakama pro jono pani lap guloi. Hakama pro jono pani lap guloi. Jora tong sani payah naik payah mangkili tamungka. Di prasarok tangcang mani mangkili tamungka. Joto jaga no tipra, joto jaga no tipra. Tangcang ke cung tamungnya takut deh bukuk song. Kinanga takuk okra oniles de borma borom ganang bosanai bubagra jeng sanai tangchang ke tamong tong takuk tamong le jeng jono Congress jono CPM jono BJP ob haide asuk bisi romi jono alada ke bagai bui ke satono jono onglok tu je ang sadi mani nung sadi je ang khadi mani nung khadi di prasara ngut jumani tabo se neraka se khaja gya tabo se khaja gya busuk ke jung khasa nadi kini bishoji tako bishoji debor babu khadang mani tabo ko kholo se romda gya not a single man have been arrested why ta montri laka beng CAB loka sona khangpro bokhitangai tobi buthar jakha tamni bagai buthane ro tau khano romia o mantri laka beng samni bagai korang kisa farom amani bagai jibide bubagrani bagai jibide jata ki prasani bagai korang kisa oi tongai phano tini ki prasaro siri chini to khana phali jao chini emotion phali jao bubagra kamo horko kamo bubagra chung loge tongnai chung saimano bubagra tamong tong sabum prong thamoi tongo chini bubagra chini ha chini rajbari chini rudrasagar hu chini lai bubana chini siri chiki no tongo nong bubagra na se attack thaimano nong bubagra na kok saimo yanke nong borani ki prasa you are not Triprasa anymore if you are Triprasa Megan Tangcha Hari hati pilih kuila hati pilih nala ni cuma kuila tak kita bukan jora tai keroi jesuk pana kasodi jesuk pana budi jesuk pana baik sok sadi tai cini bubagrana romin harik malia semai tak kiri deh kriket kanai Jeta Tripralen marane bagai komol kolane kogi putana hike I am ready for that koi aap take nahi don't shoot me yaar awun ya gulo bubagrana yaad rati koi la ani thuiti kotokna nani ang tini no sau ka pute bokoto koi ani thuiti kotokna nani awun ya gulo bubagrana yaad rati naro komol bubagrana hamjakhe o hana hamjakhe samai tangi khangde tini ni chiri jung Nok khumchani bagai, kino kaisani bagai, regani samuni bagai, khotongni bagai, kino kaisani bagai, lon nani bagai tabu chung election of haya, chung lal bapio kesanani bagai election of haya, chung power nani bagai haino tong thobi baranan bagai election haya, bubagra cabaya nungbayano, anggo election of haya phano, beron muti phano sai tong mano, phainan nangiyano, o dopa Satok jogai tongkha, o dopa kusum jogai tongkha, o dopa
boni seleng ngai khanga chung hai hai bubagra so komol nung bu mat analoge mari nai komol nung bu hai no election ma ba sanai nung bu to phani samung ma tang phinai bu sung nung tuiba tingsa tuicha berai tong sinai mai romoi nung bu sung haje berai no korom no phulugoi tong sinai a phulug ma bengya yes ang puila TV channel khuloka kok boroi tripura hasteo tabuk kok boroi TV channel kabangma ang Taiwan alia China kabangma TV channel tuh chung chini kok mani kok oh hani kok di prasarane jungjali kok di prasara kusuboi tongjabani kok no chini TV channel logo chini YouTube channel logo chini di prasara jogon khuluk kahke chana hum kiru chini live tani ro chana mongsa suluk subidari yake chung toni yaka bisi romai ka koktai bukuk song chung thari yogo phia chung tomuna bubaran buskang sawo chung tomuna ebisop sarkar phaje nonali ebisi tripura haseo chini hapu chung thanai thagangge chini o TV channel chini o YouTube channel ro kai sana pame chini korotno bokhawa thikal glak rang puisani bagai chung thaitoni glak nangmani chop to chubamung ang kini bubagrani paskang noro no kogri thang ta bukuk song belai ne jundala to chini koktuma pirna ro takuke bukuk song o abani bagino taboni o chongbari o taboni election noro rang kisani bagai ang phnau boro bomo thajani sia khutung se der kuti takani khutung paja rungja khutabo bofro bagno semia noro ne aro khutung bagja mano bukuk song ani ma kaki baisong naro khutong nor sani bage budri hijak themano ran pasani bage budri hijak themano bud ran bage ya bud khutong ni bage ya khutong ne ka khutong na di rang ri kharang na di khiaba bud andro samari wona hare buba la bud ma na andro samari wa bud ma hati khina na tabo chungki praha IPFT di Prawa Thansa, DSP di Prawa Thansa, sung tabuk di Prawa Thansa, ciri takut agar borom ngelani mesti porma, bobo di Prawa Thansa, takut ke bukuk song, sung koyo bukuk patal konna cuma dia, bobo paiku, bobo thana, ayah coba tini saklai thon, sung full support di nek bubak ranah nih, ang koyo IPFT ko hayo, BJP na yang karai. Full di prasarwa support di thone tini omong kono koyo tomuno hatai ko khamat kyokani ge phiaba chung nogo borok ni tabo IPFT re BJP be join relo ti pralen ni kok saya borok kaisa ti pralen ni kok ro phia chung he sur thayo ti pralen and greater ti pralen chini samong abo mania sak bubagra taileng laya sungun deng laya ta te pokos bubagra leng laya sungun deng laya tini ni chimi smai chung hak kinangani edisi ni chimi chung hak piloi hadu itu koi chung kaca korma pali thia tablo ang jotonon sawo chung kaca korma pali dul thia halat ayo chung kokroga hachili chini o ha chung bijoy misil thainai opportunity smai takut ke bukuk song taibo ani se kaham kok sanai tongo takut ke bukuk song ang bubagrani salen bubagrani khoroksa samung tangnai norokno ani kabang ma moharani